Lagi kolam renang. Sampun. Tuhnya dedek. Ini memang harus turun semua, harus dua-duanya. Halo. Malarapan antuk nguncarang puja pangastuti panganjali. Om Swastiastu. Kaping ajeng pisan, majeng ring Ratu Singgih Pranda, sané sampun mapragayan siwa sekala, sané dapat suciang titiang. Dané jero mangku taler sareng sami, sané sampun maraga suci, sané dapat suciang titiang. Dané jero bendésa utawi sané gangganin, kasarengin antuk angga prajuru Désa Adat Kesiman, sané dapat wangiang titiang. Manggala adat lan manggala dinas titiang saking Banjar Ujung Kesiman, taler sané dapat wangiang titiang. Para panglingsir titiang sinareng sami, utamane pisan majeng ring panglingsir lan semeton titiang saking Gelingsir Tegeh Tabanan sané sampun sida ngrauhin rahina mangkin, sané dapat wangiang titiang. Punika taler majeng ring para semeton sareng sami, raka rai lanang wadu, sané nénten sida antuk titiang nyarca sida kekalih, taler sané dapat suksmayang titiang, tresna sihin titiang. Ring galah sané becik puniki, titiang kapangkusara ngangganin sang madué karya, mangda ngwinanang atur sumatra majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, parindikan kawéntenan upakara yadnya sané margiang titiang ring rahina mangkin. Swasti prapta lan parama suksma atur titiang, riantukan Ratu Ida Dané sareng sami sampun sida rauh nagingin sakadi pinunas titiang. Ngiring titiang nyodya utawi ngaksi pamargin yadnyan titiang ring rahina sakadi mangkin. Angayu bagia katur titiang, riantukan sané wau acara utawi parikrama makalan-kalan sampun sida puput antar labda karya sidaning don sané sampun kapuput antuk dané jero mangku. Nika mawinan saking pangrastiti para semeton sareng sami sida raris mamargi antar sapunika. Banget titiang ngaturang suksmaning manah. Ring galah sané becik puniki taler katur titiang indik kawéntenan sang dampati maka kalih. Inggih punika sané lanang mapesengan Ida Bagus Gedé Yogi Ambara. Putra kapertama saking Ida Bagus Madé Baskara sareng Ida Ayu Putu Srianti. Sané istri mapesengan Ni Madé Tirta Artaswari. Putri nomor kalih saking I Ketut Sudarka sareng Ibu Putu Swarinyani saking Jelijih Tegeh, Tabanan. Nika indik saking panti makakalih. Indik dudonan acara, dudonan karya sané sampun margiang titiang, ngawit saking tanggal 5 sampun mamargi pangacoban, ngraris ring kalih rahina sané sampun lintang, ring rahina Soma Manis 8 taler margiang titiang amét pinét sapunika, apisanan ngambil raris mamitang anak alit ring Tabanan. Nglantur raris rahina mangkin pinaka puncak yadnya titiang, sané wau sampun mamargi pakalan-kalan, raris sané mangkin pacang kalanturang Ratu Silih Pranda.